mabati kama nikawewa isero kama watu kana wana sana kama baba sana Simon Lilo indili nokunganamsha bonke bonkayo uThixo wethu ekwikona kufana naye ulingana naye nonazi asondele kuye uThixo obonayo uThixo ovayo uThixo othethayo uThixo owenzayo uThixo labantu bakhe ngamaxesha onke. Amen. Hallelujah. Hallelujah. uThixo owenzayo bangcwele aze nimthande uhlala nisitsho ningamcawi kodwa nimthande. Amen. Aze bethandwa nguwe ingabe into yaphakathi kwabantu mbi umtshato apho inkosikazi okanye umyeni ethandwa phakathi kwabantu kwawufika endlini ngamanqindi nezithuko mbi umtshato nabantwana ebejongile bathi ayiwana njengoba benje apha ecaweni njengoba benje apha
kule ndawo inabantu abantu abayamazi umntana nomama kanjani ekhaya. Ningabenzeli loo nto Thixo. Nimthande ezikhoneni ninene. Unithande ezikhoneni Thixo. Unithanda ngephakathi Thixo. Nimthandaze nicimele. Niguqe ngamadolo. Nimthandaze nivule amehlo. Nihamba ngenyawo zombili. Nincokole naye Thixo. Nimthandaze nisengqibongweni. Nixakekile. Nimlilele nimbize. Ukubabizwa sabe. Biza nangomhlonangezelo. Ubandezekile mbize. Ulile zehlinye mbize. Umkele bandiyazi baba ndithini. Ndijonge kuwe. Umkele ba mna andinalo luncedo olwamvela kuwe. Umthandaze kuthe qwenge kumnandi kungekho ngxaki. Izinto zisweet ebomini bakho. Yonke into iflowa ungagoyi hamba kakuhle. Umthandaze Thixo. Uthakhono tata ndizokuncoma nje unguThixo olungileyo. UThixo othembakeleyo, uThixo omhle. Njengani banilapha bakhona abanezanga because basixelele last night uba andiye ekonzweni ngomso yanetha. Ukuzixelele akanawo mntana yini inkosi andinamoto andinanto kaloku yini kungazuli kusasa ndizokwazi uyendlini yakho. That will be a prayer. Yini Thixo ingazuli le mvula iidyudu zangalo nkosi azokwazi ukuya etembeleni andinanto andinanga le umbrella Thixo. Yini ingazuli ayizolisa uThixo njengoko yenzile namhlanje. Uyenzile i-decision phezulu andiyini. Ethina ngokugqibela lesithe sifuna Elisha. Ekuthiwa sithiwa kuboshiyeka apha athi uhleli nje Yehova uThixo wamazulu asishiyeki ndizamlandela. Phinde kuyeshiyeka apha athi ehleli nje uYehova uThixo wamazulu andishiyeki ndizamlandela. Sesifuna abaninxizi ukuthi ndizamlandela. Abantu abakhangisa isizathu kusuka apho okuba akuyiwani emthanda akho ndawo kuyiwa kuyona akuyokubingelelwa ndawoni na. Ndiyancokola bethu nanibonile. Senimifungulo ye-Good Friday. Ndisakhupha imifungulo ye-Good Friday. Ndisenza inkamisa yezwi likaThixo. Ngoko ndiyanikhuthaza. Amen. Modelo sase-FS. Amen. Mhlawumbe uthi umodelo akekho usase-FS ndiyakukhuthaza. Masithandane naye manitsho la ngoma. Ithi Andisosela kuka Tell me, I tell you, I told you, I'm going to my devil, I'm going to tell this time.
wena lesindiso yakaphambanisa sokuthi iza semphambene already ngigeza already. Ithandana nongabonwayo bathi abantu bezithi ayishema washwa nguyise emncinci ayishema ngamazwi uyise ukuthi bayabhuda. Ndinothatha ongabonwayo. Ndinothatha endikubuhlungu ndimve ndibeke esifubeni endicomforta endithuthuze. Iqomba leni meko ngethe breakdown kwaphela kodwa I'm still smiling ndisancumile ngoba izandla endingaziboniyo sisithi I am with you. Lento kubalulekile bazali babantwana benu bazukulwana bakhuthazele uThixo ukuze kumke emhlabeni bashiyane nomzali othixo. Awusumncede bakafuni uthi uThixo if you are willing uba niyavuma uyangihlala phezulu yakuxolisa unjalo zokulava ngesithixo wami uthi uYesu kunini ndizama unibutha njengesikhukukazi sibutha amantshontsho kodwa ningavumi. Yesu ndizama unibutha njengesikhukukazi sibutha ningavumi. But it is because we were not willing. Kwabantu esibanekelelayo kule nsindiso njengabazali babo bakamoya but abakho willing. Xa bebengazange babe willing uYesu thina besingobani? Mama nawe uyazijoba hey kudala ndimnekelele mama kudala ndimzama because ndifuna ukuthi aphumelele bomini ndifuna ukuthi akheke ndifuna ukuthi abe yinto ndifuna ukuthi bazikiseke ngalo mntu bathi kumbamba umthi aphuthuluke phansi kwekhwapha uthi uzama umuhola njengesikhukukazi aphume phansi kwamaphiko. Athi nakuvele livekile ithane lamisa yangathi bendiqala uliva but you were not willing. Kukho abantu abakowili abangavumiyo kwabawolwe awuzumnceda. Hayisolele ukuba engavumi uwolwa bephansi kwamaphiko kwinto angayazi uba kukho khetshe publisha laphuma itshontsho phakathi kwamaphiko lazibalekela phayi kukho singathi sinekelele lesiyaleqisa sisezikhukukazi simoqume sibona khetshe sibona amakhoza nenzipho imilome njeje. Uthi mawenza ikhuthu mama uthanda unaye mawuzile athathethe uThixo kodwa umlilela kudebeni nosawo. Ungumzali umzele ngendaba ezilungileyo uyamthanda ayothanda olu-aplayele lavela lahlala enhliziyweni nobe balekela phaya ezinqaqeni uthi she's still my daughter, she's still my, he's still my son. Ndiyamthanda. Nani-ke bangcwele nabantwana benu abazukulwana benyama nee-brothers zenu nee-sisters zenu zondelelani bazise kodwa ubabekho willing akho nto yenza ngawo. Amen. Hey, andiyazi uba ume apha uzama uziqoqosha nje ube yile nto. Izolo beyibirthday yam bendizalwa. Ngomgqibelo ndithe nqa apha endlini wavuka elikangangapha abanye sisters
uphethe ifoni. Ndithi nezana uqhubeka lo. Ayibeke. Ingqondo isemsebenzini kaThixo. Ingqondo sikule age uyakhula. Amen. Abumntana okwelinye ilizwe abibone kwezinto ezasefoni bandifone uqandiza kumela xa kwathi tatufukwe afikathi umfundisi wam andiyazi ke ndiphi tatufukwe ndifuna ukuthi happy birthday. Amen. Ndize kunene uthi ke ngoku ndizawujonga tatufukwe ikhona uzijonga ifowuni ikhona into ezawuthi ndithi hayi mntanam Nkosi yam uyanele lekhona uthi hayi tatufukwe yabona i-birthday ne-appreciation ixesha lam umanishaya mubuye umvu ndiyeke ixesha lam umanishaya. I know what we've done. It's okay. And we but ngoku nam ndiyaziva ndiyoyeza inkonzo ekorothisho wam andiyaziya ibirthday yam ndifonela uba kuthiwe happy birthday. Ngoku ndithi uvimbi inkonzo iyaqhuba umsebenzi into entlenzekayo ndizawuthumelela ifoto sayiphela siyiyeke ebirthday. What all? Hayi le birthday ndizawufaka nesamente. Ndafaka nesamente. Ndaqonda bana imnandi phakathi birthday lekeyiki. Lekeyiki ndaqonda imnandi lekeyiki ndidonke nesamente ndibabile ikeyiki ezininzi. Kabili ikeyiki ezinjalo zibe nesamente. Iwonza thina ndamfakela akakhuzi. Phele 5 minutes. Ifone 10,000. Payment successful 10,000. Ndakhumbula bakanye bokuthandaza abakwathiwa imali siyifikile yerufu msebenzi. Amen. God ndiyabuza apha endlini ngoku ke eyekeyiki apha yimali eyimali yesapment and ifika ixesha ndifuna imali kakhulu funa basekapa funa imali kakhulu khawuleze uphendula athi ikeyiki masithatha 10%. Khawuleze idlonge ithi ya ndizama ukuthi bancwele ifephethu bakobungena kuyame kule birthday yam but eyona ndingena apha kuthandaze umfananyana apha ngecawa ngoba Thixo thokisintliziyo nokebeka kaloku Friday lo akekho apho umthina ngayo ngekho yakho Friday uThixo seqale ukusinika imali ngomsebenzi wethemba. Ngabantu bathatha 1,000 rand leyela kuba izawuthatheka ngoba ifobi ayifaka ku-akhawunti ngami ifaka le-akhawunti yesamente treasure laa mali yokwakha kukho imali yekeyiki. Amen. It was a sign bazalwane ukuthi uThixo unami ngendlela and uyeva uThixo and uyawetha umsebenzi wakhe. Amen. Then andizumxelela yena andinamxelela because unethemba loba ndiqhaphile umfundisi wakhe utata ufukweni wakhe yonke loo nto andibiza ngayo uqhaphe i-cream nekeyiki. Andimxelela andiyithatha yonke laa 10,000 because ndifuna eninzi kunayo ndi-investa phaa mayisenyise udongiqola iroof ngumlumiso yokuqhola iroof nanomthenga because they don't
ukuthi imali zabo sezabaveza abaninzi. Bandiphi bandithinza. Sekuthi xa uzandisikelela andipelikhele ukusikela mpelikhele manje ayifuni imali manje esenze kwi-period yofuna imali kakhulu ngoku. Andithandi kumkani bamasu. Amen. Hayi bazalwane emolweni bengicela ibhebhe yami, bengibawisa ngekeki yami. Amen. Ngixapha. Ndiyabulela ke Good Friday bantu, ndibulela ngakho konke kwenzileyo imigudu yenu, abanikeleyo bathenga ukutya kwathwani, abasebenzileyo bangcwele yonke into. Thank you so much. Namhlanje sine-meeting ye-report because bazala imali yodwa sozenza umsebenzi. Funeka abantu bazawuphakamisa izandla ukwaje ngenyama. Uzawunathi imali ebhanka, hayi imali eninzi Good Friday, no. Le ndibabulela kakhulu abantu abasebenzileyo, bangavuka ekuseni, bangalala late, abayenza nalaa nto, abaqinisekisa i-Good Friday iyimpumelelo. Bamashindo zabo bazokusebenza apha enkonzweni kwenzela yonke izinto. Ngumsebenzi obalulekileyo lowo. Imali soziwenza umsebenzi, kodwa iyawenza. Amen. Funeka abantu. Kanti namhlanje sine-meeting ke ne-committee sizokudiscussa izona changes besendishilo last week ezinkulu futhi malunga nemihlangano. Amen. Umenier indoda kathi isezulwini zamane ndixa ndisithi abebheka emva kwam angeke utata usenzile usithi abe-right ayisezulwini. Amen. Uyancwadwa nge-18 phaya iphakamisa kwicawe lapha emva kwendlu yakhe. Ungena nje iphakamisa nje uthi ungena ephakamisa phinde kwisitrato sokuqala e-right e-left bese usithi kwesise-right icawe athi indlu yakhe iphaka sesitratweni. Amen. Indlu kaMenier ujika kwisitrato sokuqala e-left uhle ngazo khephe esibona imnandi kufayilula ukuphakamisa. Amen. Ulutsha beliphaya ngolwesithathu, omama baze bephaya ngolwesine, then be-funeral Saturday. Amen. Kukho nomama uMbetshe eQawukeni oye waswelekelwa ngutata wakhe naye nalapha ngolosihlanu. No. Ngomvulo sibili, into ezinje ngomvulo kwaNgomvulo. Amen. Eyikano bengixakilwa because nawo bangcwaba nge-18. Banzothini inkosi yami because yaba ngumfuka kuMenier. Kodwa ndaqonda umncedile split i-team, enye i-team ibheke ngapha, enye i-team ibheke ngapha because naye umzalwane wethu. But lo mzalwane wafaka imessage, fakela umfundisi bandla wathi, mfundisi ndivile umdala webandla. Ndikhonza kwebandleni, utata uyakhonza kwebandleni. Ndicela ukuba noko ndingalisokolisi ibandla lenzile. Ukhona utata ngohla ngoncedisana naye abelalini. Uzalibeka icebo likaThixo. Uyithethe kodwa? Uzalibeka icebo likaThixo egcweleni katata. Ngamanye amazwi nomzalwane ukhule kakhulu. Bangazandireyisa lento because ukubonela uqineke but wabeyazi ikhona enye into indlela anokwenza ngayo. And into ebalulekileyo kuba kubekwe imessage engcwabeni ngayo sekusizwa abantu. Emtata umyali simsiwe sisebenzana naye kakhulu kulala. So simbeka emithandazweni naye. Imvuselelo iyaqala iqoqwala ngomso andivuyile ngesisa inzwana. Hambani uzenza abafundi zokuxaka. Amen. Masiyezweni lenkosi. Isaiah 53. Isaiah 53. Ndizothetha nani ndigqibezela umcimbi wakhe Good Friday. Uthetha nani ndigqibezela umcimbi wakhe Good Friday. Ngoba khona nishayo. Yes. Thixo wami ufikile usifundele. Verse. Bazalwane, nge-Good Friday injongo yethu kuba sivuyise uThixo, sonwabise uThixo. Sihleli bangani? Emveni suffering engaka ayivileyo
emveni kwenhlungu nokugezela nokuthukwa nokumyeliswa nokurhuqela kwesidima sakhe phansi, uThixo wethu thina singamvuyisa. Nazi indlela zokumvuyisa. Verse 10 to 11. Isaiah 53 verse 10. uYehova ke wathanda ukutshunza nokumvisa isifo. Xa uthe umphefumulo wakhe wawenza idini letyala, woyibona imbewu yakhe. Abe nemihla emide, ukuthanda kukaYehova kube nempumelelo ngesandla sakhe. Ngokwaphuka komphefumulo wakhe wobona aneliswe. Ngokwazi kwakhe umkhonzi wami olulungisa uyakugwebela abaninzi, athwale yena izenzo zabo ezigwele. Amen. Uba ufuna ukwazi ngoYesu nokubethelelwa okanye ufunda le chapter, ifunde ekhaya, ungayifundi ngokubawo lizwi lakho, siyacela usincede sili-understand, lisisebenze ngoYesu Kristu. Amen. Bazalwane ngicela nilitshoke because angithetha into yimbi. One, uYesu uzowuthethelela umbuso. Into yokuqala evuyisa uThixo leyo, uba umuntu athethelelwe izono. Amen. Ndithi bakho le ntshumayelo iyame kule ntshumayelo levenkeleyo yokuba sibe libandla abangcwele, sibe sisizwe nabasemakhaya sokuvuyisa uYesu emva kwesi-suffering engaka. At least noko bangcwele ubungcongwana makavuthi ongathi. Eyokuqala ke into emvuyisayo uThixo yile nto ulapha usindisiwe, ukholiwe umsebenzi awawenzayo. Abanye bamnyelisile, wena wamkele. Abanye bamthukile, bamthufela, wena umamkele. Inkulu into yenziwe kwamkela uYesu. Ndicela uziqhwabe izandla ngale nto ayenzayo. Phambi kwamehlo kaThixo, awukoze wapropose uThixo kuwe, wavuma. You are beautiful, Pamoti. Umhle uyathandeka because wena awuyenzanga into engento, into kuyamayisa uqoqiso. Awuyenzanga into engento, inhlungu kaYesu. Yamvuyisa uThixo lonke. Ubesosithula ukuso, unemeko onazo, usuka kule family usuka kuyo, andiyazi thini history yakho, andiyazi thini meko wenu, but zokwazisa ukuthi let umamkele uYesu imenza abe happy uYesu, avuye uYesu. Eyesibili, wena selusindisiwe, ungamsajika endleleni. Fanele masingajiki manje. Bazalwane masingasayiyeka le nto. Bazalwane masingasayilahla insindiso. Masingasamshiya uYesu wethu. Ufaka kamnandi le kusindisiwe. Kodwa yona nje izawuphinda iphise kamnandi. Kube mbona umlandela imeko ivuma, umlandela imeko ingavumi. Umlandela inyama isithi yes, umlandela inyama isithi no. But umlandela Yesu. Umlandela abantu besithi hayi, umlandela abantu beqhwabela izandla besithi you are doing the right thing. Umlandela ifamily yakhe uqhwabela izandla, umlandela ifamily yakhe ikuyelisa, ikuhleka, ikuhleba. Umlandela Yesu. Yamvuyisa uThixo. Kapelo fundo verse 10. Verse 10. uYehova ke wathanda ukumtshunza nokumvisa isifo.
Xa uthe umphefumlo wakhe wakwenza idini letyala, woyibona imbewu yakhe, abe nemihla emide, ukuthanda kukaYehova kube nempumelelo ngesandla sakhe. Woyibona imbewu yakhe. Siyimbewu kaYesu uthi. Utyalile khamba. UThixo babelala ngelithi uyavuka ajonga amasimi akhe betyale uYesu. Athi awuthi nangu bani. Amasimi aqhumile. Usensimini. Ubona imbewu kaYesu. Siyimbewu yomdali. Siyimbewu kaKristu. Watyalwa ukubulungisa kwavela wena olilungisa. Awulungisa ngoba ulungisile. Ulungisa because imbewu ophuma kuyo ililungisa. Kwatyalwa ilungisa uYesu, kwantshula wena olilungisa. Kwatyalwa ongenatyala, kwantshula wena ongenatyala. Awunatyala phambi koThixo. Deep ke lelo ndithetha. Because yayakucinga ngezinto zenzile. uYesu kabona wena, uThixo kabona wena, akaboni wena ezuwena, ubona uYesu kuwe. Bekuthiwe ikhahlele phansi inyoka yakudala, umtyholi Sathane, obamangalelayo abangcwele ubusuku nemini, ukuba bekuhamba nawe, hayi because ngoletyala koko ngokumono koko, because Sathane every day, every night uziza icase kuThixo. Kodwa iPhebeli sinomthetheleli kuyise uYesu Kristu ilungisa, the advocate velime phambi koThixo. UThixo angaboni wena abone igqwetha eliyisi. Ulilungisa futhi. Ujonge esiphini ngibona ilungisa. Ngoba abanye bahle unawe ngokwesinxibo, ngoba abanye bahlala kwizindlu ezinhle kuyako wenu, kodwa kwayako wenu noma ikekela uroda kuhleli ilungisa. Ngoba abanye banemali ezinkulu, bayithi imali zabo bezalela wena usola imali othenga nje igrosari, kodwa kule grosari incinci uyityayo, le grosari ityiwa lilungisa. Ulilungisa wena. Uyabibona imbewu yakhe. Into ezamvuyisa wayibona imbewu yakhe. Ungalahleki egadini. Ungalahleki entsimini, ungavuma bakunyothule ngeentetho zabo. Ungavuma bakusiphule ngeembandezelo. Ungavuma bakusiphule ngezilingo. Athi ke phuma umnikazi insimi ujonge imbewu lihlwayele. Afumanisa uba libithule apha yiphi kanene. Ngubanina nosahlula, kanisa nothando lukaThixo. Yimbandezelo, yindlala, cela ukuze intoni uthi uphole nakanye. Andisuke entsimini, uzayibona imbewu yayo. Help kuwe uyavuya uThixo mntanam, noma nowena ngoyena kaDavide ujongele phansi awazebento ngokuyeliso ukuthola amadolo, ngoba belihlele ezindlu zolusigusha. Athi bayijonga uthi xa imbewu yakhe hlakadlaka lento nqathi igusha zikayise phaya, iqwebi likhulisa luthuli phaya, kodwa le nto ingathi hlakadlaka ebantwini iyabengezela kum, ngoba imbewu yam lena. Engeke bayibona le mbewu ngathi ayikakanga, ikhona ephalesi, iyikhingi, inxele ezobukumkani, ifethe ezobukumkani. Ungazijongeli phansi. Liyakuthanda izulu. Libona imbewu yabo apha kuwe. Libona uKristu apha kuwe. Uyise ubona uYesu apha kuwe.
verse 11 qhuba ndoda. Point yokugqibela. Verse 11. Ngokwaphuka komphefumlo wakhe wobona aneliswe ngokwazi kwakhe umkhonzi wam olulungisa uya kugwebela abaninzi. Uyakugwebela abangaphi? Bangcwele. Ndiyayivala iBhayibhile ndiqinile ngoba eternal truth. Ndithe uyavuya Thixo bebona le nto. Awu madoda ayalusa umalusi olungileyo. Ayi ibhokhwe zizayibawela. Zayilangazela ibhokhwe ngoba kugcwele ibhokhwe kweli lizwe. Kodwa umalusi uyibiyele. Amagama ahlaza ilanga baxawana beyinqasini lifuna ukubunisa le mbewu. Litshise kakhulu baliyatshisa kodwa ubiselijile liyamanzi ibune nje ngesipinashi kodwa ibone ivulise nje. Weeping may endure for a night, but for your counsel in the morning. Ibune bakithi ilanga lembandezelo lenqwaleko ebantwini yasetshisa liyatshisa. Yalazi yasetshisa liyatshisa. Liyatshisa bantwe. Kodwa ngoba le nto imile kwimijelo yamanzi. Abisana sesindiqinile ibonile. Xa uvuka kusasa amagqibetje. Sengathi ayakhayisa. Athakeke ofana nawe. Wethembekile umuntu. Uyakhazima uyabenzela. Uyingcela ngekho njengawe. You protect it. Akufake phansi kwamaphiko. Nguwe uyaziphuthula. Kodwa uziyazi ukubhokwe ezakugqathula. Kuthi xa ubalele zikusiphule. But ithi yakukikibesela uyakuthethelela nabaninzi. Yenjilo zamvuyisa ngeso. Kuba le mbewu iyiwani inguwe. Idiveze isiqhamo. Ukubona umbona uveza isikhwebu. Kwisikhwebu nje siyi-one. Kugcwele imbewu eninzi. Ungathi uchuba la mbona umtshale esasikhwebu siyi-one. Kungantshula eminye imibholo emininzi. Into ezamvuyisa uYesu wethu. Bazalwana, masikhuleni ke ngoku. Masitshuleni sikhule. Siveze enye imbewu ezabangela abaninzi bavele. Ngawe mababe khona abasindiswa. Uthi justify abaninzi. Sebabaninzi bagcwele kufika uyathatha ukuvuya ngabo. Ukamnawari ngoba ungekhange ushumayeze abayi-10. Ithi iBhayibhile ngomoya oyi-1 oguqukayo uYesu uyavuma. Topic yethu isivuyiso uYesu. So lo uyi-1 uzalayo kuYesu. Abazulu ayavuya banga ulibele namanxeba uYesu. Ulibele nemivumbu uYesu. Ngoba uvuyiswa ngomphefumulo uza nawe. Lo moni uze nawe. Zonke inhlungu zomqamlezo uzilibele uyagcoka uYesu. Ugcotshiswe nguwe ungenakhola, ungenasikhundla, ungenamava akushumayela. Kodwa umemele umuntu uThixo ufika ukwamkela uYesu. Oh manje. Wamkelise umuntu uYesu niselalini nisemhlaleni ehambele ezobika ingxaki yakhe wanomamela nathetha wathi lokugqina kuye ucela uzithathe uYesu. Bazalwane banikeni abantu uYesu ezindlini zenu. Abantu abazelizile banikeni uYesu. Nakho lonke nomgada okanye umuntu oklini igadi owakhe wayisibeka isipeyiti. Usibeka isipeyiti ndimnike imali uqala enze bangacebi andizamthandazela kodwa ndithi inkosi ikusile. Ndimnike imali le ebeyisebenzela. Saqala ndithi mamela ndifaka mali.
ukhona uYesu Kristu. Angeke nemali yakhe noba le nto uyayianasela uba kayianaseli kodwa into endiyazi utata uyavuya ekhaya. Amazulu ayavuya ekhaya. Ugarden boy usindisile. Amazulu abona igarden boy. Amazulu abona umntwana wakhe. Yintoni inzima njani le nto? Uthi uyakholwa kuYesu, athi yewa, uthi okay, Nkosi Yesu ndiyakwamkela, Nkosi Yesu ndiyakwamkela. Nokuthetha nje lo lizwi, Nkosi Yesu, okanye Nkosi Yesu ndiyakholwa. Nkosi Yesu ndiyakholwa kuwe ungunyanathi. Nkosi Yesu ndiyakholwa wandifela emnqamlezweni. Nokuphele apho. Bezomthandaza uthi Thixo nakudadewethu, nakumntakamama Thixo. Thixo nakumntakamakazi. Thixo wam nakumntakamalungu. Nakubawukazi Thixo ndisondeza kuwe. Cela umgcine, cela umomeleze, cela uzibonakalise kuye Thixo. Cela Thixo into wayenza uyenze kuye. Umtyhile lokuthembeka nokulunga kwakhe. Ayothe abafundisi ebantwini. Yakhethela abantu uYesu agqoke avuke. Sihleli nje kanti ezulwini kuthixo siyayivala ingqondo itshoyo kanti yipathe ezulwini. Bani oqala ipathe nguwe ubamkhelisa uYesu. Akagqoke ngathi. Akavuye ngathi. Phambi koba niqala ukufunda abantwana bam, nithi yandicela benangizithandazi. Abantu bazayivuyela le nto. Omnye befuna ukutsho xa uyoyika. Omnye ubona umthandazo akakwazi ukuthandaza. Uyayazi ukuthi amayimthandazo uyanceda. Wakutsho ukuthi omnye wakutsho athi mncimi. Nanda sisebenza ngazo ukuthandaza besofunda. Kuthiwa ke ungakuphuma wena sithandaza nje. Wena lo salokho bazabe simuthi kutshala ngoba uzawutshala ngamanye amaxesha nendawo elikreke enamatshe. Uba ngathi ikhuba yakuthi ikhuba alingene emtsheni. Ungatyhafiswa yona. Tata kunawe enditata kuvuyiswa nale nto usenzani kuwe kwimbewu. Uyayibona imbewu iphuma apha kusiwe emhlabeni. Eyoba iwe emhlabeni olelitshe ayo-fault yakho. Okubalulekile kuwe kuphume imbewu yatyaleka. I-fault isemhlabeni, wena mhlwayela unatyala. Masovuyisela uYesu ebantwini. Indawo yokugqibela. Ndiyahlawula beTestimonies. Hebrew chapter 6. Limakoti. Indawo yokugqibela. Hebrew chapter 6. Usifundele from verse 1. Bayavuya bayavuya abantu. Bayavuya bayavuya yuli sabatha yuli sabatha yuli sabatha yuli sabatha bayavuya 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 Sabatha, Sabatha, Oba, Sabatha, Oba, Bayavuya, Oba.
unfair. But when it's my God, go unfair. Now you are my God, go along, you can open me. Oh, but when you go here to massive fleas, we have sweat massive fleas. It's time for us to massive fleas. I'm not because I've been here every day. I confess. I'm not as for the daughter. Verse 1. Verse 1. Endithi ngoko masithi siyeka ele. Come on, baby. Chapter 6 verse 1. Yes. Endithi ngoko masithi siyeka elengqalo ilizwi elithetha ngoKristu siqhubele kwelokukhula singabuyisiseke ngeloguquko emisebenzini efileyo. Mamelani bazama. Apha bandleni asizozo zishumayela into selisezulisi. Funeka uthi uPaul elenguquko sizame sishumaya iziguquko kodwa belengqalo funeka isikelethi. Umntana uzamncane isibisi okumncane isibisi una 2 years ubisi 3 years ubisi 5 years 10 years ubisi. We are schooling in 15 years, not put the other one in the future. Flagging problem is so. You tell them what you can put in the purity. Come on, I'm a Quebec, I can't speak of letting left because of Solo Siama, go make a result. Hello, cool. What do you pay me? Who could have paid me more so? So penalty. We yet a woman says that in the next ships, who pay shoes and all woman as a woman Paul, for a dress alone. He calling on the wife and I'm trying to manage that fire that is with the iron. Endithi ngoko masithi siyeka elengqalo ilizwi elithetha ngoKristu siqhubele kwelokukhula singabuyisiseke ngeloguquko emisebenzini efileyo nokukholwa kuThixo ngelemfundiso yembaptizo neyokubekwa izandla neyovuko lwabafileyo neyogwebo olungunaphakade. Verse 3. Oko ke sokwenza ukuba ngaba uthe uThixo wavuma. Unasashumayela ezinto nizithandayo but bless you sikelelekile ukuthi uzosikelele uYesu uzosikelele hallelujah ya umfuli ezinto ulisashumayela nezofisa ithe inkosi yakho kodwa mawungaphelelwa apho azilahla siyasazenza ezivesini ezithandayo qhuba. Verse 3 also verse 4. Kuba abo bakhanyiselwa basiva isipho sasemazulwini baba ngamadlelane ngomoya oyingcwele. Abo bathe bakhanyisela funeke sichithele kwenkalo ukhanyiseleka ngoba kubani lo sihamba naye bazalwane ukhanyiseleka hey ngubani lo umamkeleyo yinto kuvuyisa uThixo umazi kwanamandla ovuko lwakhe akukukhanyiseleke ukungabi kumthetho umatha uqhubekeke uxhasweni kudala ukuxhasa ngalamazwi enguquko oqala nobekelo lezandla zalanto amazwi enkuthazo kodwa ukunyukela kwi-level yokukhanyiseleka uzimele ungaxhaswanga umiswa yini ngoba ukhanyiselekile uba ngubani lo wamamkelayo abavuye uYesu ilento because uyamatshorisha ngoku uvuyiswa uYesu ukukhula kwakho
Tema suisu Yesu. Bazalwane, ayisela umfundisi ozothi yekitwe ethile kodwa ukhanyiselekile uba lena ngilungelanga lena. Izinto zonke zivumelekile kubo kodwa zilungelanga zonke. Shileke ayavuya amazulu abona indoda awantathu umuntu athe kuyindoda ke ukabekhaya. Abantu abadlulayo babona nje intwananyana mfananyana intombazana kanti utata la ubona izenzo utata la ubetha kolweni ayiqoba ndinendoda kulomuzi ibinqibhuku ibinqiloko ibifaka iqhiya bathi utata kabona iqhiya indoda uvime kubetha kolweni. Yadlula amadoda ayebijilo yadlula amadoda ayazikhathi zizikhaphoti ngobaba zizikhaphoti nje ngobaba chileke. Ithi nichila ke lethini abesilizwe tasted. Verse 5. Bayiva incasa ilizwi elihle likaThixo. Thixo wam ayilizwi kamshunyayelo wabazalwa linencasa ulinambithe endlini because lento iyamfela lento ine-tasted. Ayiseyomshumayelo because ungekawa ayiseyomshumayelo because ayasayifuni because egqithisa usana kunina. Hey yemani kunina ufunda iBhayibhile akwazi ukuvela umncasa uyalidliswa ukunephuma ezini eyodlutwa ngaphakathi. Akasifundela nokushumayeza abantu akenziwe seplanini bathi uyalidla linencasa kuye. Ulidlela isiqu sakho nothabayo awuhleli kwayoxelela abantu linencasa apha kuwe. Verse 5. Kwanamandla ephakade eliza kubakho. So lokhu uthethizwi mama yabaye bayizamile mama kayitsho mama iqhubezela nizayifundela ekhaya leBhayibheli yakho. Lokho uveni zimbiza zimbili webitaste Yesu. Le taste Yesu wabewavinasa yamandla ephakathelisa ubukumkani bakho makufika kulazala kufika ikingdom ubukumkani kufikile kwamzala uvinasa yento ezizayo umbone mandezeleka ethwathwa zizinto umbone bheka phambili ingajiki uthi ngawutheni he has tasted uvenasa utayaphosa biphekwe khona abiphekwe khona atapho kasemphakwa ingase ndihlatsheleze ngefolo phembizeni uthi bangasemphakwa thuluphosa abijiki ingasa yamandla kaThixo. Ingasa yamandla kaThixo zizinto zimkhakhamela athi ndiyawazi amandla uThixo yona. I have tasted amandla kaThixo. Lelengela uthanda uDavide eyolona uGoliath wathi uSawuli nawulona le ndoda le-experience inejavelina inikhaphoti wathi uDavide I have tasted amandla kaThixo yeke niye. Wathi kumkani Sawule ndithanda ngamla phendle ndithanda ngamla kweqi ibhere ndayithi kwaka kweqi ingonyama ndayithi kwaka ndithanda ngamla emandleni kaThixo ndandiphambi yonto. Siyamthulisa uYesu wethu sigqithwa ngobaba manje ke singamle kwimbiza zamazulu sijhilekelwe.
bobabini wayifumana incasa thethe goduka wathi ndawuphaka imbiza wayayathi ngamisa amandla asikoyiswa nento. Oh my phethe umcimbi ufuyisa uthixo, ufuyisa uthixo ngoba kwileveli yokumethemba, ube kwileveli yokumthanda, ube kwileveli yokuhamba naye kube tshilekile. Not because kowenu ukhonzwa, not because abantu uqoba ngamngoba kakuhle, not because unokufundisa umthandayo, but utshileke yena. Yehova mikhosi hawe lami Mongameli, wena wawukho ukhoyo, wena uyawuhlala ukhona, wena wayikekayo, wena wenza amandla ngengalo yakho, wena ungenangqale ungenangqibeko, awunasiqalo awunasiphelo, ukho ezindaweni zonke ngamaxesha onke. Senhlizweni yami uvuyisa. Help us to grow. Singethe sikhule. Singethe Nkosi sikhule. Singethe sikhule. Abanye bethandaza ezitulweni cela ovulayo ufuna ukubeka isandla kabesenza abantu asizosasona ayilala kushingile kosiyana inqamisa yamandla kaThixo mayiwe phezu kwakho ngegama likaYesu. Be delivered and be healed in the wonderful name of Jesus, in the wonderful name of Jesus. Inqamisa yamandla ayikayibosha ngegama likaYesu phila, ngegama likaYesu phila, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu phila, ngegama likaYesu phila, ngegama likaYesu phila, ngegama likaYesu phila, ngegama likaYesu phila. Inqamisa yamandla, amandla kaMoya Oyingcwele, egameni likaYesu phila, egameni likaYesu phila, ngegama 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 likaYesu phila. Oh Jesus, in the name of Jesus, phila phila ngegama likaYesu, phila egameni likaYesu, phila egameni likaYesu. Hallelujah. Inqamisa yamandla kaThixo mayifike kuwe egameni likaYesu phila, phila egameni likaYesu, phila egameni likaYesu, phila egameni likaYesu, phila egameni likaYesu. Aleziyaweni lokhele enhloko wena ubukeleyo rabasandala bosa ukhale enhloko yokhele ezinyaweni amandla kaThixo
igama ngeso. Tatam siyagoduka mina. Siyokwenza mkhulu. Siyokuzukisa. Siyokuvuyisa. Inkosi Baba. Bukhona zawumamkela Yesu ke umamkela uphinde umshiya. Cela ukhawuleze uzama ukuthibathela Yesu. Awunokuphuma ulamnyama ungamamkela Yesu. Uyakucommit suicide lembileyo. Khawuleze uze kuYesu. Azohlangula impilo yakho. Ube ngomnye wabaninzi. Itahlangula abaninzi. God bless you, Lord. Hlangula abaninzi. Hey, bangwele. Masiyabeni. Masiyabeni wayibhewe thula. Ithi mntana Nkosi Yesu. Ndiyakwamkela. Ngene enhlizweni yami. Ulawula ubomi bami. Namhlanje ndizinikela kuwe. Inhliziyo yami yonke. Ingqondo yami yonke. Nakumphefumulo wami wonke. Moya oyingcwele ndizalise ngamandla akho. Ndingaze ndimshiye uYesu. Ngibeka isandla phezu kwakhe Nkosi. Yes indeed. Mzalise ngamandla akho. Mangazaphila tshonke emva. Namhlanje kuyavuma ezulwini ngaye. Egameni leNkosi umgcine. Ihlangule konke ndawo. Igxotha yonke imimoya yobumnyama. Ibimsukela. Eyiqalekisa igameni leNkosi uYesu. Izigazi likaSimjikeleze. Ndiyamuqola ndiyamfihla ngalo. NgoKristu Inkosi. Amen. Thixo akusikelele mntana. uYesu enhlizweni yakho. Zifunela phepha. Bawo umsezulwini. Siyazinikela nathi kuwe. Kuba sezixhobo Thixo. Siyokusetyenziswa nguwe. Ukuze nawe usindise ngathi abaninzi. Hey Thixo. Asunga imbebe ehleli phansi komhlaba kokoko. Ayitshula. Ayitshula. Asunga ayitshula nje Thixo. Ayikhethe kwisiteyi somtshula. Ayidudule Thixo. Iveze iziqhamo. Iveze imbewu. Ezaphinda itshaywe. Ndiyabulela. Sikuze ukuthi ubonembeko. Nale veki siyayithetha. Uba iveki yempumelelo noloyiso ukuthi. Nale veki siyayithetha ukuthi yiveki abasabona ngo into ezinkulu ezenziwa nguYehova uthi. Yiveki ezawubona kuyo amandla akho esebenza. Yehova Thixo wami. Aseqhuqwana sowugqibile. Aseqhuqwana sowabisa. Imbewu laseqhuqwana ikhona iyantshula. Egameni leNkosi uYesu. Yonke laa timu ndiyifaka ngaphansi kwegazi. Imoto Nkosi eziyakhona ndizifaka ngaphansi kwegazi. Egameni leNkosi uYesu Kristu. Uyisela kuthi ubusuku nembeko namandla lobukhosi noYesu. Zethu ufeze nothando lwaThixo kuhlale kusonke. Ngoku kude wenaphakade legazi lemvana liseqhumbuke yonke inkohlakalo. Ithi nentsikelelo kaAbraham umkhonzi wakhe ihlale phezu kwethu ngoku kude wenaphakade. Amen. Amen. Thixo asikelele. Thixo